Many people across the world leave their hometown and head to a big city to search for more career options, to seek convenient lifestyles, to meet new people, or to push one's limit. After years, however, even those who once were so eager to leave their hometown miss the place where they had left behind. Two brothers who also departed their hometown for Manila came back here Ozu in Ehime Prefecture and built this amazing cliff house a century ago, overlooking the Hiji River. In this episode, I'm exploring the beauty and the history of this property named Bansenso. This area is exquisite in the way it still retains centuries-old landscape from the time when it developed as a castle town of Ozu. Bansenso is one of the precious historical sites of Ozu that have been passed down to the present day, adding a special charm to this area. Brothers from Ozu, Matsui Denzaburo and Kunigoro, grew up when Japan was full-speed modernizing. They made fortunes in international trading by managing a trading company and a department store for Japanese immigrants in Manila. For them, however, Ozu remained a special place. As a retreating villa, Denzaburo planned to build Bansenso in their hometown, but before completing it, he died of the Spanish flu, which was raging around the world at that time. Then in 1926, his younger brother Kunigoro, who succeeded Denzaburo's wish, finished building it. Bansenso stands on the stone wall, protruding itself out from the hill. Ban of Bansenso means bedrock. Sen means spring, well, or water source. And so means a secondary residence. I wonder why it's called like that. I kind of get the Ban part because this place looks rocky. But of course, this wall is man-made. Especially for this place, local stones were cut uniquely and piled into X shapes, giving strength and adding elegance. The slope going up to the house on the top of the hill turns left and leads us to the beautiful Japanese garden. Then what caught my eye was a big lion statue. This is not a typical thing we see in a Japanese garden. Another statue nearby, a raccoon dog, is more common. An interesting set of statues. These two actually shared something common. They are both local cultural assets called New Yanase pottery, or Shin Yanase-yaki in Japanese. The industry of Yanase pottery flourished in this area in the middle of the Edo period, but it eventually declined. Seeing it as very unfortunate, locals of Ozu got together in 1921 and made efforts to revive it. A friendly and helpful guide, Ms. Okada, came out and explained further. 奥のね、山が、柳瀬山っていう山でして、柳瀬山の土だけでね、最初は江戸中期の頃に、焼き物焼いてたんですけれども。But during its revival of the 20th century, the soil from Mount Yanase became no longer enough, and pottery makers began to use clay from other areas. タヌキ、こちらもね、縁起物とされてますけれども、普通のね、タヌキとちょっと違ってるのは、とっくりじゃなくてタコを持ってるんですよ。So why is that? This is a pun. In Japanese, octopus is taco. Ta can be written in this Chinese character, ta meaning many, by pairing it with another Chinese character, ko, which means happiness. You can create a compound noun that means many happiness and be read as taco, which sounds very similar to taco, octopus.
So this raccoon dog is a sign of good fortune because it grabbed taco. Many happiness. This building was built in 1926. That means, wow, it was 98 years ago. I'm impressed that it has been preserved so beautifully. The shelves of different levels. 違いだな. The beautiful alcove, 床の間, and the built-in table, 付け書院, are important parts consisting of a traditional tatami room called 書院作り. Can you guess the shape of the handle of the sliding doors? ね、これね、鶴になってまして、これね、閉めるとね、向かい合うようにできております。It's crane. These are so neat. This house has nice corridors with big windows. But do you see something unique here? You can tell this is all glass because it's not smooth. Yeah, it's uneven, but this slowly warped surface is kind of tasteful. 今日がね、生まれてありましたよ。大正ガラスなんですけれども、はい。まあね、連なっております。で、この大きさですしね、当時大量生産できる時代じゃございませんので、そうですね。職人さんが一枚一枚手作りされておりまして、Yeah, you can't get this out. 確かに。割ってしまうと、そうだから怖いって近づくのが。なのでいつもねドキドキしながらお掃除しております。はい、館内のガラスね、ほとんどが大正ガラスのまんまです。当時のまんまのガラス使用しております。なるほど、すごい。先ほどのね、ロッキングチェアのお部屋の前の2枚だけは割れていたそうなんで、それだけ現代のガラス入ってますけれども、あとはね、まだ使用しております。はい。は20年前まで、実際にお住まいだった方いらっしゃるので、ここに住んでたっていうのがすごいですね。ガラス割れずに。そうです。すごい丁寧に。こちらはね、浴室と化粧室なんですけど、はい、ここだけ昭和のお風呂と思って見ていただいたと思います。このタイル。懐かしい感じ。懐かしい。But as for the windows, the ones from the old days are kept. We can tell from these wooden styles that they are antiques. 五右衛門風呂でね、外にちょっと竹内を閉めた跡がありますので。本当に。A 五右衛門 bath is a metal bathtub with a wooden board on the bottom, and it can be heated from below. でこちらが化粧室なんですよ。はい。女性がね、お風呂上がられて、こちらで身支度をしてから。お客様の前に出られるようにとね、ご用意されたお部屋でございます。便利だな。なのでちゃんとね中で着替えれるようにすりガラスになっております。こちらのね姿見も当時からねご用意されておりまして、当時はお着物が主流でしたので、そうなった時にですねこのお着物の袖が壁で擦れないようにちゃんとね和紙を貼ってカバーをされております。細かいとこまで。そうですね。この景色すごい綺麗だなって。着替えの部屋にはちょっともったいないな。うわーすごい。はい、ありがとうございます。電気のスイッチもね、当時としてはね、最新のスイッチだったんですけれども、ロゴでね、松下って入ってますので、パナソニックの中心であると思われます。松下、新しいものもあるんですけれどもね、比較的、ナショナルとか書いてあったりとかするんですけれども、Matsushita Electric Industrial is a big Japanese manufacturer founded in 1918. In 1928, they established the brand called National and produced various home appliances until 2008, when the entire brand was unified under Panasonic. これイピールというナイロン木材でできております。これとここの右と左で違う。そうなんですよ。これね、1枚が1メーター ×2.5 メーターございまして、玄関先から一番奥の茶室までね、敷き詰められてございます。鉄木という異名を持つほど、とっても硬い木材でして、電のこで切ろうとするとね、火花が飛び散るぐらい、お客様が通られるところだけ敷いてあるんでね、
まあ今でいうレッドカーペットの役目でね、お客様のおもてなしのために敷いたと言われておるんですけれども。In this house, you can find amazing architectural features. For example, half of the back of this room is built using a method called kakezukuri, an overhang method of construction, which is to erect a building on a cliff or mountain where there is a large difference in height by fixing the underfloor with pillars and beams. Oh my god, you were floating. From the tea ceremony room next to it, we can see the kakezukuri or overhang method of construction more clearly. The room is really sticking out, and more features. こういったね、窓の3のところも一枚板でできていますし、なんかね、珍しいと思います。98年ごともね、とても軽いでしょう。木でできてます。はい、すごいです。週になったで、木でできておりまして。初めて見たかも、あんまり。そうですね、あんまりないと思います。歪みがね、ないので、こうやって軽く動くんだと思います。すごい、もうなんか、こう、とかなんない。ないですね。はい。Another room with a high ceiling has a great view too. Pillars were deliberately not set up between the windows. になっております。で、このパノラマビューでね、景色を楽しめるようになっておりまして。Back that time, there were not so many houses below, so you could see through to the Hiji River. We can also see the old landscape from this 1929 painting. This scenery was modeled after the view from here. 先ほどのね、モデルになった景色がその辺りになっているんですけれども、painting. 当時のお写真でございます。で、そこのね、3階建ての白い建物ございますね、コンクリートで。はい、あれがこの位置になっております。はい。かっこいいですね。最高ですね。気持ちがいいですよね、晴れた日は。座って長居される方いらっしゃいます。川のね、お水もまたたくさんございました。今ちょっとね、護岸工事一生懸命やっておりまして、お水の調整もしているんですけれど。The Hiji River is a first-class waterway defined as important by the government and has more than 450 tributaries. Ms. Okada told me that because of the heavy rain in Western Japan in 2018, the river overflowed and the houses down there were flooded by about 2 meters. 同じことが起きないようにね、まだまだ復興の半ばでございます。The tatami room leading to this veranda was made for close friends to stay over. 一枚板なんですが、本当すごい。という木材でできております。柱が黒炭でございます。そしてこのハマチの部分がですね、沢屋さんっていう木材を使用しておりまして、はい、そうです。で、3つはね、日本三大名木と歌われるほど、とってもね、貴重な木材なんですよ。ひょっとしたらね、今日本じゃ取れないかもしれないと言われております。While such luxurious materials were used, there were also attempts to not waste natural resources. 左側をね、覗き込んでいただきますと、雨どいからパイプが伸びてるのが見えると思います。The pipe is connected to the motor tank, in which rainwater was stored and used to do dishes and wash vegetables. And I can't leave this house without telling you about the secret path inside. Below these stairs, there is a servant's room, which is connected to the tea ceremony room. 茶室には必ず水屋っていうお部屋が付随してございまして、その水屋につながっております。こういった作りになっておりまして、ピアニさんのお部屋からここまで、移動できるようになっております。なので、隣の客室であるとか、座敷の方にね、お客様がいらっしゃる前を通らずともここまで移動が、じゃあちょっとミニキッチンみたいな感じですから、お給仕してすぐにね、お茶を出せる作りになっておりました。あとは、なんか忍者のようですね。そうですね。よく言われます。大丈夫ですか？大丈夫ですよ。はい。しないね。Bansenso has beautiful Japanese gardens. Here,
Can you find two symbols of good luck and longevity in Japan? They are two animals, crane and turtle. Here they are. I found cranes. These are made of porcelain called tobeyaki, which developed around the 18th century as a local industry of Tobe in Ozu domain. How about turtles? Where are they? なんとなくわかります。こうお首がニュッと出てる感じなんですけど。大体ね、その辺のお首が、はい、出てる感じとか、はい。それとかね、灯籠の下にね、大きな亀が座っているように見えなくもないかなといった感じで、はい、遊び心を持ってね、配置したと言われております。And look, even roof tiles have a crane and a turtle. 中に亀が隠れているの分かります？お屋根の端の方にいますよ。いるいる。Can you see the tile? The turtle? Ah. で、お二人ね、ちょっと後ろをね、振り返っていただいて、チェストの下に見ていただきますと、はい。釘の跡がね、たくさんついたね。あ、そうですね。そうですね。Of course, there are advantages in using shipboards, which are thick, long, and durable. But there is another reason. Ms. Okada explained that since the brothers who built Bansenso were engaged in trade, they wished that the ship plank would help to keep their business afloat. Moreover, this property has a really unique water source. ここからね、どんどんお水入ってきまして、でいっぱいになりましたらね、ここの小さな穴からちょろちょろ水逃がして、すごい透き通ってるから、水があるっていうの気づかなかった。これ浅く見えるんですけど、深さが117センチありますんで、お姉さんドボンと入ったらこの辺まで使っちゃいます。怖い。はい、結構な深さありますので、水源がねこちらにございますので、すごい。気をつけて。怖いよ結構。こちらにねお水入ってますよ。すごい見て。はい。足入れないように気をつけてくださいね。はい。で、こちら見えますか？わかります？こちらね50メーター手掘りで掘ってあります。ああ、すごい。で、山に降った雨がねこの岩盤を通してじわじわ染み出てきまして、それが奥から流れてきてここに溜まります。で、この線を開けますと先ほどのね台所の水槽にお水が行く仕組みになってますね。すごい。じゃあ下からこう湧く井戸というよりは、その山水を利用した感じですね。はい。すごい。これね、横向いて掘ってある井戸ってね、全国でも珍しいと思うんですよ。この土地自身が岩盤でできているので、地を深く掘るのが難しくて、横向いてね、掘ってるのです。The temperature here is about 15 degrees Celsius throughout the year, so it was used to store sake and pickles in the past. このね、岩盤のお水を使っていたことから、ここが磐泉層と呼ばれるようになったと言われています。Remember, ban means bedrock, sen means spring, and so means secondary residence. And there is a mysterious building that nobody knows how it was used. 天井にね、煙突の通気口がございます。で、こっちにね、フックがついてまして、足元にはね、排水の設備がされているんですけれども、個人のお宅ということもあって、当時の資料がございませんので。According to Ms. Okada, about half of the visitors have guessed that it might have been used as a sauna, and quite a few people say that it was a chapel because of the architectural shape and the fact that the brothers traded in the Philippines built this. 珍しいことはね、こっちのフックに獣を引っ掛けて川入でね、ここで栽培してたんじゃないかな。Mystery. There are more interesting features and beautiful spots here at the Bansenso. Depending on the seasons, you can discover the changing beauty of Bansenso. But I don't want to spoil everything before you actually visit and see this place. Thank you for watching and see you in future episodes.